Nyob rau zaj dab neeg uas kuv yuav los muab tham txuas ntxiv nyob rau tom ntej no, kuj yog yuav los tham txog ib zaj me dab neeg kev tshwm sim hais txog tsov tom neeg nyob rau lub roob Phu Lwj, mas nws yog ib zaj dab neeg kev tshwm sim uas yeej tshwm sim ntev los lawm thiab, tab sis nws kuj yog ib zaj uas tshwm sim tau muaj tseeb thiab txaus ntshai kawg nkaus. Tshwm sim nyob rau lub sij hawm caij nyoog xyoo 1968 ntawd, nyob rau ntawm lawv lub zos Dej Qaub. Lub zos Dej Qaub thiab lub roob Phu Lwj no yeej nyob sib sib ze xwb, lawv nyob kiag rau ntawm taw roob Phu Lwj xwb. Ces nce kiag ntawm lawv qaum zos ntawd mus ces yog lub roob Phu Lwj uas siab siab ntawd ntag na. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd, cov niam txiv kwv tij neej tsa uas lawv nyob rau ntawm lawv lub zos Dej Qaub ntawm no, nyob kiag rau ntawm taw roob Phu Lwj no, lawv kuj yog nyob coob kwv yees txog li ntawm kaum tawm yim thiab. Ces sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas kaum tawm yim neeg no ces muab hais li nim no ces kuj yog coob kawg lawm. Ho nyob rau tam sim no mas txog li ntawm xya yim caum mus rau pua ntawd xwb mas lawv yeej tias tsis tau coob li. Yuav yog nto phav yim rov saud xwb mas thiaj tias yog ib lub zos uas loj zos coob no na. Ho thaum ntawd ces ib lub zos twg yog muaj txog li kaum tawm yim rov tod xwb ces lawv yeej tias coob kawg lawm. Ho nyob rau tej lub zos tsis coob ces yeej yog li ntawd plaub tsib yim xwb ntag. Ces thaum ntawd mas kaum tawm yim ces lawv thiaj li hais tias yog coob lawm ntag no na. Ces lawv los nyob rau lub zos Dej Qaub no lawv kuj los nyob coob txog li ntawm kaum tawm yim ntawd. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd mas kuj tsis paub hais tias nyob rau ntawm lawv lub zos roob Phu Lwj no, yog vim li cas kuj ho muaj ob tug tsov los nyob rau lub roob ntawd no na, los tom tom lawv tej nyuj tej twm tag zog, mas yeej ua rau lawv tej nyuj tej twm raug tom lawm ntau tus kawg nkaus. Ces txog rau thaum lawv paub hais tias tsov los tom lawv tej nyuj tej twm lawm, ces twb muab tom tas ntau lawm. Thaum lawv mam li nco los ceev ntawd ces lawv tej tsiaj tej txhu ntawd twb ploj twb pawv coob lawm no na. Rau qhov lub roob ntawd mas yog ib lub roob loj loj thiab roob zoov loj loj, hav zoov doog dub nciab, roob siab siab ntoo loj loj xwb ntag. Ces lub roob ntawd mas cov neeg lawv mus laij hav zoov, mus tua nas tua noog los lawv yeej mus rau lub roob ntawd nce nto lub roob ntawd ces ntxeev rau sab nraud xwb ces yeej muaj tsiaj kawg nkaus li lawm thiab os. Txoj niag kev uas lawv mus laij ntawd ces yeej yog mus raws kiag lub nqaj qaum roob uas laug los rau ntawm lawv lub zos ntawd. Ces taug laj ntawd mus nto plaws puag saum ncov roob ces nqis rau sab nraud ces tiaj tiaj. Ces lawv mus yos nyob rau sab nraud xwb mas yeej yog hais tias muaj tsiaj kawg nkaus li lawm ntag. Ces lawv lub zos ntawd txij thaum muaj ob tug tsov ntawd los tom lawv tej nyuj tej twm los nyob ze rau ntawm lawv tej qab vaj tsib taug tej ntug zej ntug zos ntawd, nyob rau lub taw roob Phu Lwj ntawd, los tom lawv tej tsiaj tej txhu ntawd ces yeej ua rau lawv ntshai kawg nkaus li lawm ntag. Lawv yeej tsis tau luag yuav mus rau ntawm lub roob Phu Lwj ntawd li lawm. Lawv cov mus laij hav zoov los lawv yeej tsis tau luag mus li lawm na. Muaj ob tug tsov no heev heev kawg nkaus, yeej los nyob ze qab vaj tsib taug tej nyuj tej twm twg yog tias ib nyuag mus deb zog tom tej ntug zej ntug zos, ces yeej tom li ntag. Tej qaib tej npua xwb los yeej raug tom li thiab ces yeej yog lawv ceev nraim nyob zoo rau hauv plawv zos, ho muab xov zoo zoo rau hauv tej vaj xwb. Ces mus hlais zaub los pub yus tej qaib tej npua los yeej kaw zoo zoo xwb ntag no na. Tab sis mas lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd, ces lawv los yeej muaj riam phom zoo kawg nkaus li lawm. Lawv los yeej nrhiav nrhw nyas nrhw saib puas pom nyob qhov twg ces tua xwb thiab. Tab sis ua li cas lawv yeej nrhiav tsis pom li no na. Tos paub ces tom nyuj lawm xwb, tos paub ces tom twm lawm xwb. Tos hnov ces npua quaj quaj puag tom tej ntug zos tuaj lawm xwb. Lawv mus nrhiav mus taug los yeej tsis pom li ntag. Ho yog hais tias tom tau lawv tej nyuj tej twm ces luag coj mus noj ces yeej tsis rov los noj qub li no na. yog tsov uas ntse tshaj plaws li ntag no. Ces thaum ntawd lauj, ob tug tsov no los tos tos lawv tej tsiaj ntawd, ces lawv yeej muab ceev zoo zoo yeej tsis pub tawm qhov twg li lawm. Ces thaum ntawd ob tug tsov no kuj yog hais tias nrhiav tsis tau noj lawm thiab lauj. Lawv tej tsiaj ces lawv muab ceev zoo zoo cia rau tej vaj ze ze qab vaj tsib taug ntawd lawm xwb. Ces ob tug tsov no kuj tsis kam uas yuav los kiag hauv plawv zos thiab, tsuas yog los nyob zov tom tej ntug zej ntug zos, seb puas muaj tsiaj tej tawm mus ces tom xwb thiab no na. Ces thaum ntawd lawv tej tsiaj tej txhu ntawd lawv muab ceev zoo zoo cia lawm. Ces ob tug tsov no nrhiav tsis tau noj ces xws li ob tug tsov no kuj txav mus nrhiav noj deb lawm thiab. Ces thaum ntawd kuj tau los li kaum tawm hnub nyuag ntawd, ces kuj tsis hnov tsov yuav quaj qhov twg los yog yuav txawv txav li cas lawm. Tej qaib tej npua mus ncig tom tej ntug zej ntug zos, tej qaib tej npua uas dim ntawd los kuj tsis raug tom. Ces lawv tseem tso siab no los mas, tseem tso siab ces tseem xav tias ub tej zaum peb cov tsiaj no peb muab ceev zoo zoo no ces ntshe tsov los tom tsis tau ces tej zaum tsov txav deb lawm lauj. Thaum ntawd ces lawv tseem tso siab li ntawd no los mas, tseem tso siab lawm thiab ces lawv tej tsiaj los lawv kuj muab tso noj ncig qab vaj tsib taug ntawd, kuj ho tsis ua cas lawm thiab. Ces nyob rau hnub ntawd nyob rau hauv lawv lub zos hauv, tseem muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Phuab no na. Ces nws tseem coj nws ib tug niag niam hluas, nkawd mus txiav kav tsawb nyob rau puag tom ntug zos tom lawv lub niag hav qhuav no. Ntawm lawv ntug zos ntawd mas tsis deb nyob rau tod kiag li uas mus deb kawg los li kaum tawm nyuag nas this rau tod xwb. Ces tseem muaj ib lub nyuag kwj ha qhuav tod ces muaj muaj tsawb ces lawv yeej mus txiav tsawb tod coj los pub npua xwb. Ces thaum ntawd mas muaj ob tug tsov no ces lawv yeej tsis tau luag tawm mus li lawm. Ces twb tau los li kaum tawm hnub ntawd ces kuj tsis pom ob tug tsov no tshwm qhov twg, kuj tsis pom tom tsiaj, ces tseem tso siab lawm. Ces leej niam tseem kom tus ntxhais Phuab no thiab tus niam hluas nkawd sib ua luag tso nkawd mus txiav kav tsawb nyaj tsis ntshai lawm no ces tus ntxhais Phuab no mas nws yeej muaj hnub nyoog kwv yees li nees nkaum tawm xyoo uas ntau ntau nkauj ntawd lawm, tab sis lub sij hawm nyob rau tej zej zog tsawg tsawg ntawd ces yeej tsis tshua muaj hluas nraug, ces tsis tau uas yuav txiv no. Ces tseem coj nws tus niam hluas ua nws luag ces nkawd ob leeg mus txiav kav tsawb nyob rau tom lub nyuag kwj ha qhuav tod xwb. Ces thaum ntawd cuag nkaus li hmoov phem thiab los ua cas, ob tug tsov ntawd twb txav mus nrhiav noj deb lawm ces ntshe rov qab los no na. Rov qab los ces thaum ntawd tus ntxhais Phuab no thiab nws niag niam hluas ntawd mas ntshe loj kawg los tsuas yog muaj li 12 xyoos ntawd uas tab tom paub tab ua luag ntawd xwb thiab ntag. Ces nkawd mus txiav kav tsawb ces tus nyuag ntxhais Phuab no nws tseem mus txiav kav tsawb tho tsawb ruj ruag rau ub rau no, ho niag niam hluas ces nws tseem mus zaum twj ywm zoo zoo rau ntawm ib lub nyuag hauv paus tsawb thiab ib co nyuag hav qhau npog luas ces nws tseem mus rho cov nyuag kaus qhau uas cov niag yub los yog cov niag uas nyuam qhuav tuaj ntawd es rho lub plawv mos mos ntawd coj los tev noj. Nws tseem mus rho cov nyuag kaus qhau ntawd coj los tev noj zuj zus ho nws zaum twj ywm ntsiag to rau ntawm lub nyuag hauv paus qhau ntawm tsob nyuag tsawb nti nti ntawd thiab. Ces nws tus niam laus uas Phuab ntawd tab mus txiav tsawb rau ub rau no, txiav tej nyuag ntsuag tsawb mus mus los los ntawd. Ces thaum ntawd kiag xwb no na, nkawd twb txiav txiav ntxim li twb yuav laib es tus ntxhais Phuab no nws twb muab cov tsawb coj los ntim rau hauv lub kawm uas ntim yuav luag tag ntawd lawm. Ces thaum ntawd tus niam hluas ntawd uas nws zaum ntawd nws hnov nws tus niam laus ntawd qw ib suab xwb ces thaum ntawd nws yeej ceeb ib plhaw thiab no na, nws sawv tsees ntsia kiag pem ces ub, tus tsov mos yos nws tus niam laus rau hauv lawm lauj. Mos yos rau hauv ces nws tus niam laus tsuas qw tau ob suab xwb ces tus tuam tes tus tuam taw ntawd lawm xwb lauj. Ces thaum ntawd mas tus tsov ntawd mos yos tau nws tus niam laus ntawd ces nws yeej ntsia ntsoov ntag, tab sis nws tsis qw no na. Nws tsis qw ces nws xav zoj tias ub tsov tom lawm ces khiav mus hu niam thiab txiv lawv tuaj lauj, tsov tom niam laus lawm. Ces nws yeej paub tab lawm thiab no ces nws thiaj li tso sa ntws los txog ntua rau tim tsev no. Ces khiav quaj luag laws los lauj, tshwm plaws ntug zos xwb ces mam quaj luag laws los. Ces thaum ntawd tus leej txiv mam li khiav ceev ntws tuaj hais tias yog ua cas. Ces nws mam li qhia tias nws tus niam laus nkawd mus txiav kav tsawb rau tom kwj ha qhuav tod es tsov tom nws tus niam laus lawm. Ces thaum ntawd lauj, nws txiv thiaj tias hais tiag los dag, yog ua li cas tiag, txhob lam tau lam hais li ntawd hais tsis tau. Ces nws yeej tias tiag tiag ntag, tsov tom kiag nws tus niam laus puab nws yeej ntsia ntsoov lawm, tsov yeej muab mos nkaus ces ua rau niam laus qw ob suab ces niam laus cia li tus tuam tes tuam taw ntawd lawm xwb. Ces thaum ntawd ua li cas los tsis tau lauj. Tus leej txiv no thiaj li ncaj qha mus hais tsuag tsuag cov kwv tij, lawv li plaub tsib leeg ntawd, ces kom lawv tuaj no na. Thaum ntawd mas yog sawv ntxov xwb. Ces hais tsuag tsuag tau li lawv tsib rau leej ntawd lawv yeej nqa riam nqa phom khov khwb kho ntag. Lub sij hawm ntawd mas lawv muaj cov phom yim teg thiab phom M16 ntawd zoo zoo lawm. Ces lawv thiaj li nqa phom kiag ces lawv tuaj ntag. Rau qhov ob tug tsov ntawd mas los tom lawv tej tsiaj ntau lawm, lawv yeej nyas nrhw tos tua xwb, tab sis mas lawv yeej tsis pom li no lawm. Thaum tom tau lawv tej nyuj tej twm lawv mus cawm phom rau los yeej tsis rov los noj li lawm. Ces lawv yeej ua tsis tau li cas rau. Ces thaum ntawd tus leej txiv thiaj hais tsuag tsuag tau lawv peb plaub tug kwv tij ntawd ces lawv sawv daws mus. Lawv mus txog kiag rau ntawm lub nyuag hav qhuav ntawd mas ib nyuag koog ntawd thiaj muaj tsawb xwb. Ces yog mus txiav tsawb ces yeej yog koog ntawd xwb ces lawv ncaj qha mus txog, mus saib kiag ces pom kiag ntawm lub kawm uas tab tom nog nog tau ib co ntsuag tsawb rau ntawd. Ces pom kiag ib pawg ntshav rau ntawd, rab txuas poob rau ntawd thiab pom kiag sab khau hle rau ntawd, txoj phuam ntoo poob ntawd xwb lauj. Ib pawg ntshav xwb ces lawv tsis pom qab ua li cas lauj. Thaum ntawd ces leej txiv ces quaj ntxhi yuav xwb ntag. Lawv thiaj li taug tsuag tsuag qab nrhiav tsuag tsuag ib ncig ntawd, ces pom muab kwv nce ntawd mus rau pem txoj kev uas nce ntawm lawv lub laj roob uas Phuv Lwj ntawd puag saud na. Pom taug txoj kev ntawd mus rau puag saud lawm ntag. Ces lawv mam mam taug mus mam mam taug ces lawv yeej tsis ua suab li no na. Chim heev thiab ces mam mam taug mus yog pom ces tua xwb ntag. Ces lawv taug taug mus txog puag saum twb yuav luag txog ib nta kiag saud no mas, saud ces ho muaj ib theem niag tiaj nyob rau saud. Ces ob tug tsov ntawd ntshe mus nyob rau saud lawm no. Ces lawv taug mus txog rau saud ces thaum ntawd ces lawv taug mus ces ntshe cua ntaus nram no mus thiab los ua cas, hnov ntxhiab ces ntshe ob tug tsov ntawd cia li muab tso rau saud, nyuam qhuav muab noj me ntsis me ntsis xwb no na. Ntshe ob tug tsov yeej tshaib tshaib plab lawm thiab ces pom neeg ces thiaj li tom li lawm ntag no. Ces lawv mus txog ces tsov nyuam qhuav muab noj me ntsis me ntsis noj tag ib sab tav ntawd los mus rau ib sab taub qab ntawd xwb, ces tsis zoo saib li lawm lauj. Ces thaum ntawd lawv ua li cas los tsis tau, lawv yeej tias ob tug tsov no mas tseem yuav rov los noj na, ntxim li tshaib plab heev lawm ntag. Rau qhov nyuam qhuav tom kwv los txog ntua li no ces ntshe peb tuaj xwb ces hnov peb ntxhiab lawm los ua cas, khiav lawm ces ua no na. Peb txhob kov tso cia peb zov ntag, zov es seb tsov puas los lawm, yog los ces tua xwb ntag no na. Ces thaum ntawd lawv tseem sib tham li ntawd, ces leej txiv yeej tias, Ub, hlub tus me nyuam dhau ntshe yuav coj mus ua dab ua qhua xwb ces kav liam lauj, xyov tsov puas los li. Rau qhov ob tug tsov no mas tsis hais tom tsiaj dab tsi li los yeej tsis rov los noj qub li. Ces thaum ntawd lawv yeej tias yuav tsum los xwb, yog txog qhaj rau nws hnub tuag lawm, vim ib lub yeem thiab li cas los tsov tom li no lawm ces yeej tsis zoo coj mus ua dab ua qhua ces cia peb fiv ib lub yeem seb tsov puas los ntag. Ces thaum ntawd lawv thiaj li fiv kiag ib lub yeem no na, fiv kiag ib lub yeem loj loj tag nrho ntag. Ces lawv saib tsis muaj ib tug twg uas yuav muaj peev xwm zov li thiab los pob. Cov ntawd los kuj tsis yog ib co uas yuav txawj txawj tua phom los yog yuav yog cov maum pha yos hav zoov es tau tau luag ntawd thiab. Thaum ntawd lawv leej twg los yeej tsis muaj tus kam zov li ntag. Ces lawv thiaj li sib tham hais tias, Ua li no lauj, yog tsis muaj tus kam zov no ces peb mus hais hlob Saub Nus thiab hlob Ntsuab Vaj nkawd kom nkawd tuaj zov, nkawd yog ob tug uas yog ob tug maum phaj laij hav zoov, tua tsiaj nkawd yeej tua phom ncaj thiab tua phom keej heev. Ces cia peb mus hais hlob Soob Nus thiab hlob Ntsuab Vaj nkawd tuaj zov lauj. Ces Pab Mi tseem sib tham li ntawd ces lawv thiaj li sawv daws rov qab los rau nram zos no. Los txog nram zos no ces lawv tias tsov muab lawm tiag, lawv yeej taug mus pom lawm. Tab sis mas lawv mus ces lawv nce toj nram no mus ces ntshe cua ntaus nce toj ces tsov hnov ntxhiab, ces ob tug tsov ntawd nyuam qhuav khiav kiag uas tshiab tshiab ntawd lawm xwb. Ces lawv yeej tsis kov li, lawv yuav zov, es lawv los hais kom uas hlob Soob Nus thiab hlob Ntsuab Vaj nkawd yog ob tug laus thiab nkawd yog ob tug uas maum phaj laij hav zoov kom nkawd mus zov no na. Ces lawv thiaj li los thov Soob Nus thiab Ntsuab Vaj nkawd. Nkawd mas kuj yog ib kwv tij, yog ob tug uas nyiam nyiam laij kawg nkaus. Soob Nus mas nws yog ib tug laus taws lawm, tab sis nws kuj quav yeeb los yog haus tshuaj toj siab ntawd thiab os. Ces nws kuj yog ib tug uas nyiam nyiam laij hav zoov thiab muaj tej khawv koob zoo kawg ntawd thiab ntag. Khawv koob tua tsiaj uas yog yus pom tus tsiaj ntawd nyuam qhuav los mus dhau ces ua khawv koob ntsia rau tus hneev ces tus tsiaj ntawd yeej yuav rov qab los rau yus tua li xwb. Kuj txawj cov khawv koob ntawd thiab no na. Nyob li ntawm Soob Nus ces nws kuj paub tej khawv koob no thiab. Ho Ntsuab Vaj mas nws kuj yog tus ib nyuag hluas zog ces nws kuj ho tsis paub dab tsi, tab sis tua phom ces yeej tua ncaj ib yam nkaus li Soob Nus thiab ntag no na. Ces thaum ntawd lauj, thiaj los thov tau uas Soob Nus thiab Ntsuab Vaj nkawd ob tug kwv tij no, ces nkawd thiaj li tias ua li los mas, phem zoo los ob tug tsov no yuav tsum tau mus zov seb puas pom li cas, rau qhov tias los tom tsiaj coob heev lawm, twb tsis yog tom tsiaj thiab cas tseem los tom tib neeg lawm thiab ces ua no lauj, cia wb mam mus zov tab sis yuav wb ob leeg xwb na. Nej leej twg yuav mus no los wb tsis yuav ntxiv, cia wb ob leeg mus zov seb li cas tso. Ces tseem sib tham li ntawd xwb ces lawv tias ua li lauj, xav tias yuav cia ib ob leeg ua neb luag thiab tab sis mas neb hais li ko los cia neb ob leeg xwb thiaj li yooj yim. Ces neb mus seb li cas tso na. Thaum ntawd Ntsuab Vaj thiab Saub Nus nkawd ob tug me kwv tij no nkawd thiaj li tuaj ntag. Nkawd ncaj qha tuaj txog rau puag pem ib nta roob pem no, ces lawv yeej qhia zoo zoo rau nkawd ces nkawd yeej paub paub lawm thiab. Ces nkawd tuaj txog ntua nkawd thiaj tuaj nrhiav tsuag tsuag ib thaj tsam ntawd ces pom kiag lauj. Ces nkawd thiaj li tuaj ua tsuag tsuag tau ib lub lawj nyob rau saum zov ntag no. Ntawd mas kuj yog ib tsob ntoo loj loj ntxoov ntxoov nyob rau ntawd thiab ces nkawd nyob kiag rau saum tsob ntoo ua lawj kiag rau saud ntag. Ces nkawd zov lauj thaum ntawd. Nkawd zov ces ub twb tsis tau tsaus ntuj no na. Thaum ntawd mas ntshe kwv yees li 3 moos ntawd xwb ntag. Kwv yees kiag li 3 moos ntawd xwb ces ua li cas los ntag no lauj. Los ntag tab sis nkawd tsis pom li ntag no. Qhov no mas yeej hais tias los lawm tab sis nkawd yeej tsis pom li, nkawd hnov ces zoo nkaus los tsuj khaub rhib rhuaj rhib rhuaj los li lawm ntag. Tab sis yog ua li cas nkawd tsis pom li. Ces ib pliag kiag xwb nkawd saib ces zoo li tus neeg hauv cov cos ntag no. Zoo li cov cos ho ntxeev nphawv npho ho zoo nkaus li cav yuav sawv thiab no. Ces thaum ntawd nkawd ntshai tiag tiag lauj, nkawd nyob rau saud ces nkawd yeej tias ub cas txawv luaj, tus ntxhais ntawd tsov twb muab noj tag li ntawd li cas zoo nkaus tseem ntig ntig yog ua cas. Ces thaum ntawd mas Saub Nus yeej paub lawm, Saub Nus yeej hais rau Ntsuab Vaj tias tsis yog lawm ntawd mas tej zaum dab tsi ntxeev qhov muag lawm xwb na. Kav tsij nyob zoo zoo seb puas pom li cas xwb. Tus hauv nws nyiam ua li cas los xij peem nws yeej tuag lawm. Qhov ntawd mas tej zaum dab tsi ntis wb qhov muag lawm xwb. Ces tseem tham li ntawd lauj, ces nkawd nyob twj ywm rau saud ces ib pliag zoj kiag ntev tsawv li kaum tawm nas this ntawd xwb, ces nkawd saib tus neeg hauv ces zoo nkaus cas txawv zog lawm. Ub, zoo nkaus tsov twb los muab noj tag ib qho thiab lauj. Nkawd saib ces zoo nkaus li tshuav kiag ib sab tsawg zog ntawd lawm xwb ntag. Ces thaum ntawd Saub Nus thiaj hais kiag rau Ntsuab Vaj tias ua no na, koj nyob saum no kuv nqis mus saib seb zoo cas, es wb twb ntsia ntsoov li no xwb ua cas tsis yog tsov los noj wb tsis pom los ua li cas. Ntsia ntsoov ntawd xwb ntag yeej ntim tej nyuag nroj qis lawm thiab tab sis mas yeej pom, nkawd nyob siab saud ces yeej pom zoo zoo. Ces thaum ntawd Ntsuab Vaj thiaj npaj phom zoo zoo saud, ces Soob Nus thiaj nqis kiag los saib, ub, tsov twb los muab noj tag ib ceg tog tiag thiab lauj. Tsis yog thaum co co ntawd tsov los noj los ua cas, tiag tiag lawm nkawd yeej ntsia zoo zoo ntawd kiag ntawm qhov ntawd ces yeej du lug xwb yeej pom ntag, tab sis ua cas txawv ua luaj. Ces thaum ntawd Ntsuab Vaj thiaj hais rau uas Soob Nus tias, yawg hlob, koj mus saib zoo li cas xwb. Ces thaum ntawd Soob Nus thiaj li tias, kav tsij nqis los hauv no tso wb mus tsev xwb. Ces tseem hais li ntawd rau uas Ntsuab Vaj, ces Ntsuab Vaj nqis kiag los ces nkawd ob leeg cia li ncaj qha los rau nram zos no xwb no na. Ces thaum ntawd mas nkawd yeej tsis tham dab tsi li, ho Ntsuab Vaj los kuj noog Soob Nus tias ua cas wb ho tsis zov lawm. Ces Soob Nus yeej paub lawm, Soob Nus thiaj li tias, kav liam wb mus nram tsev muaj dab tsi tso, yuav ua li cas mas ua, tej zaum tsov yuav tsis los lawm, tseem hais li ntawd xwb na. Ces los txog ntua rau nram tsev no ces lawv cov nyob nram tsev no los yeej mloog ntsoov saib puas hnov nkawd suab phom nrov li cas xwb ntag. Ces thaum ntawd nyuam qhuav kwv yees li 3 moos ntawd xwb ntag no. Ces nkawd rov qab los txog kiag rau nram zos no, lawv cov nyob nram zos no thiaj noog tias ua li cas tsis hnov neb suab phom nrov li, puas yog tias tsov tsis los li cas lawm. Thaum ntawd Saub Nus thiaj tias, Ub, txawv kawg nkaus na, ob tug tsov no mas nws tsis yog cov tsov hav zoov ntawd, tej zaum tiag tiag lawm nws yuav yog ib co tsov uas muaj hwv xyeej los yog ib co tsov uas nws keev tom neeg ntawd los lawm. Rau qhov tias twb los noj lawm, wb tsuas pom tus neeg hauv cuag co xwb, wb twb ntsia tsis pom li. Ces tiag tiag lawm hais lus Thaib los yog hais lus Nplog ib yam lawv hais ces ob tug tsov ntawd ces yog cov tsov uas lawv hu tias yog tsov xwam xab meem ntawd no na. Cov lawv hu ua lus Thaib lawv tias xwam xab meem ntawd, mas yog raws li peb hais ua lus Hmoob ces nws yuav yog cov tsov uas tsov tswv xya ntawd lawm ntag no na. Nws yog cov tsov uas nws tsis yog cov tsov qus tsov hav zoov ntawd, nws yuav yog cov tsov uas tib neeg tuag es txia mus ua los yog tseem hais tias yog tsov hav zoov es tsis yog neeg tuag mus ua ntawd los nws yog cov tsov uas tom neeg coob leej ntau tus los, ces ntshe muaj dab muaj xyw nrog lawm, ces thiaj li uas ntse npaum ntawd thiab los nkawd thiaj li tsis pom no na. Ces lawv hu ua lus Nplog lus Thaib ntawd ces lawv hu tias xwam xab meem, ho raws li peb Hmoob peb paub ces lawv hais li ntawd ces nws yog cov tsov uas yog tsov tswv xya los nws yog ib co tsov uas muaj ntsuj plig muaj dab tej nrog ntawd. Ces nkawd thiaj li los tham li ntawd lauj. Ces lawv thiaj tias, Ub, yog li ntawd ces yuav ua li cas? Thaum ntawd ces Saub Nus thiaj li tias, Ua li no na, pem zoo los nej fiv ib lub yeem ntawd loj lawm, tej zaum tus tsov no yeej yuav rov los dua ntag, tab sis los los tej zaum txawm mus zov los yuav tsis pom, ces ua li no na, ces ib ob tug nrog kuv thiab tso peb rov qab mus caw phom xwb. Ces lawv sib tham li ntawd ces lawv ntxhi xwb yeej tsis tham nrov nrov thiab no na. Ces thaum ntawd lawv thiaj npaj tsuag tsuag li peb rab phom coj mus caw rau ntag no. Ces thaum ntawd mas lawv cov laus tsuas tias caw phom, mas caw cov phom mas ntim li ib lag tshuaj nyob rau hauv no lauj. Lawv tsuas hais li ntawd xwb yus kuj tsis paub thiab. Yog cov phom uas ntim li ib lag tshuaj ntawd mas kuj yog ntau heev lawm. Tej zaum lawv kuj cuab cuab xwb kuj tsis yog ib lag tshuaj thiab. Ntau kawg nkaus los tej zaum tsuas yog ib nyuag txiaj ntawd xwb, ho yog ib lag mas ntau heev os. Thaum ub ntawd peb Hmoob lawv tsis tau siv kis lus, ces lawv siv cov nyuag teev uas luj yeeb ntawd xwb. Ces lawv tias ib lag no mas cov phom uas lawv caw rau tsov ntawd mas ib lag tshuaj no mas ntau heev lawm. Ces tej zaum yog li ib txiaj ntawd mas rab phom ntawd los yeej nrov loj heev lawm thiab ntag no. Tej zaum yuav tsis yog ib lag tshuaj ib txiaj ntawd xwb. Ces lawv thiaj li nqa kiag peb rab phom ntawd coj mus caw kiag rau no na. Cov phom uas lawv caw tsov ntawd mas nws tsis yog cov phom uas lawv tua ntawd no na. Nws yeej yog ib co phom uas lawv ua phom Hmoob zoo zoo caw xwb ntag. Rau qhov tias phom Hmoob ntawd mas txawm muaj li cas los thiaj li nrov no. Ho yog phom mos txwv phom lub ntawd xwb mas yog tsis txawj caw thiab yog tias muaj tej tsiaj lwm yam nrog mas tej zaum yuav tsis nrov. Ces thaum ntawd lawv thiaj nqa kiag peb rab phom loj loj uas yog ntim li yuav luag ib lag tshuaj li luag tej laus hais. Lawv cuab cuab mas lawv yeej tias ib lag tshuaj no na. ces ntim tej txhais hlau txhais yias txhais mos txwv rau hauv, ces lawv coj mus caws lauj. Saub Nus mas yeej yog ib tug maum phav laij hav zoov paub paub tas zog. Ces nws mus txog ntua ces nws yeej ntsia kiag ib thaj tsam kiag ntawm qhov uas tsov yuav los ntawd. Nws ntsia kiag txoj kab twg los yog tias ntxim qhov twg tsov yuav los xwb ces nws caws kiag rau ntag. Ces lawv caws tsuag tsuag rau ces thaum ntawd twb kwv yees li 4 moos ntawd lawm no. Tsov yeej yuav tsum rov los dua xwb thiab ntag. Ces lawv caws tsuag tsuag teb rab ntawd rau ntawm peb txog kab uas ntxim li du zog tsov yuav los ntawd xwb. Ces lawv caws tsuag tsuag tau tag nrho rau ces Saub Nus lawv nyuam qhuav los txog ntua tim ntug zos no xwb ntag no, ces nrov ntwg ntxhe ntws mus nkaus li ib teg phom loj nrov tim tuaj no na. Thaum ntawd lawv mloog mloog ces kuj yog nrov ib rab xwb lauj. Ces lawv tias, Ub, tej zaum yog ib tug los rub los nphav raug xwb. Nrov ib rab xwb ces thaum no kuj tsis tau tsaus ntuj thiab ces ua li cas peb yuav mus saib los yog tias tag kis rau peb mam mus. Ces thaum ntawd uas tus txiv tsev uas yog tsov tom nws tus ntxhais ntawd thiaj li tias, Ub, yog yuav cia tag kis thiab mas hlub tus ntxhais ntawd heev lawm. Ces ua li no los tsis tau tsaus ntuj thiab ces phem zoo los tej zaum nrov ib teg li ntawd xwb ces ntshe yuav tsis los lawm. Ces cia peb mus saib kiag thiab peb ho mus coj tus me nyuam los tso. Tseem hais li ntawd ces lawv thiaj tias, Ua li los ua li los mas, mus los mus, cheem thaum tsis tau tsaus ntuj no thiab. Ces lawv sawv daws thiaj li rov qab ceev nrooj mus txog. Ces Saub Nus thiaj mus saib kiag ib ncig ntawd ces ua ntawd ces yog rab uas nyob kiag hauv nruab nrab ntag, ntxim li ob tug tsov los ua ke xwb ntag no. Ces nrov ntwg tag nrho ces ib tug ces ntshe yeej raug hnyav heev lawm ua nws ntog ua li ua luas ntawd ces ntshav ces poob liab pes vog ntawd ho yeej pom uas hnyuv ces quav ces poob tsheej pawg ntawd li lawm ntag. Rau qhov lawv cov phom caws ntawd mas lawv ntim tshuaj ntau ntau, ntim tej txhais yias txhais mos txwv ntau ntau rau hauv. Ces tsov ntawd tej zaum nws yeej muaj ib yam uas nrog nws thiab tab sis ho npam tsis tau nws lawm thiab los ua cas thiaj li nrov ntwg ces ntshe raug sab thiab ntag. Ces tej zaum tseem phoj khiav tau mus lawm thiab. Ho ib tug ces thaum nrov ntwg ntawd ces lawv saib kiag ntawd ces tu kiag ib sab tes rau ntawd no na, tu kiag sab tes rau ntawd lawm ntag. Ces lawv yeej tias, Ub, yeej raug zoo lawm ntag tab sis tsaus ntuj lawm ces kav liam. Tag kis muaj dab tsi peb yuav taug los mam li tuaj mus taug, es peb mam ua zoo tuaj mus saib tuaj mus yos mus nrhiav, tsis zoo yuav lam taug ua dog ua dig na. Lawv tseem sib sib tham li ntawd tag xwb ces lawv tias tsaus ntuj lawm, ces ua li no lauj, peb coj tus ntxhais no mus tso, muaj dab tsi tag kis peb mam tuaj dua. Ces lawv sawv daws cia li muab tus nyuag ntxhais uas tsov tom ntawd, tsov yeej muab noj tag, tshuav tej nyuag qho ua dog ua dig xwb ces lawv cia li muab khaws tsuag tsuag quav kiag ib pawg rau hauv ntaub nqa los mus. Ces thaum ntawd mas twb yuav tsaus ntuj lawv los txog puag tim ntug zos, ces lawv cia li maub muab niag ntxhais ntawd khawb faus kom muaj ib qho nyuag chaw rau li ntawd xwb, ces lawv mam los ua txoj caw rau lawm xwb no na. Leej txiv mas yeej siab tsis kheev yuav coj los ua dab qhua no tab sis cov kwv tij lawv sawv daws lawv yeej tias ub tsis zoo na, dab tso muab li no mas koj yuav coj mus li ntawd tsis zoo. Yeej yog hais tias mem toj nias lawm dab tso thiaj li muab, koj txhob coj mus rau hauv vaj hauv tsev tsis zoo. Ces cia li muab nws tso li no xwb es mam mus ua txoj caw xwb, yog siab tsis kheev los mam li mus ua qeej ua nruas rau tom qab xwb, yuav tsis zoo coj mus rau hauv tsev. Ces lawv cov kwv tij sawv daws lawv tseem cheem li ntawd, lawv tseem hais li ntawd ces tus leej txiv kuj ua tsis tau li cas kuj kav liam thiab. Cov kwv tij hais li ntawd ces lawv cia li muab faus ua ib pawg nyuag av lawm xwb. Lawv yeej tias yog tiag tiag yog tseem zoo zoo ces coj mus los coj nyo thiab, tab sis tsov twb muab noj tag li no lawm ces tsis zoo coj lawm. Ces ib leeg hais ib los ces leej txiv kuj ua tsis tau li cas ces cia muab tso tseg rau ntawd. Lawv maub muab faus tag, lawv los rau tom tsev no, ces lawv mam li los ua txoj caw ua kev cai me ntsis me ntsis rau, kuj tua nyuj tua qaib tua npua rau thiab. Ces lawv ua li ntawd ib hnub, hnub ntawd lawv twb ua li ntawd ib hnub tag kis lawm, ces twb yog ob hmos lawm. Ces lawv thab niam tuaj mus xauj tus nyuag tsov ntawd li no na. Lawv tias lawv tseem qha li ntawd thiab ces kav liam, Cia lawv ua txoj cai rau tus ntxhais ntawd kom dhau kiag tso, lawv mam li ua zaug tuaj mus no na. Ces lawv twb tau li ib hnub ob hmo ntawd ces hnub ob kiag, lawv sawv daws mam li coj aub, lawv mam li maj mam tuaj mus taug dua. Tuaj mus ces thaum ntawd mas Soob Nus yeej muaj ib tug aub uas Soob Nus yeej iam tau zoo zoo uas raws rawm ntxhiab tsov ntawd thiab ntag. Ces Soob Nus coj kiag tus aub ntawd tuaj ces tus aub yeej niaj ntshawv ntshis rau ub rau no xwb. Ces teb pliag zoj ces aub tom dhua dhawv puag sab tom kwj ha tuaj lauj. Pais txog tod ces tua tib tug tsov mas loj tiag tiag no na. Tej tug ntev nkaus li ib raj ntau, tsov ces loj tiag tiag li ntag. Ces tsov ces pob tw ces du lug ho plaub hle tag ho ib sij mag txiav ib txiab xwb. Tej pob ntseg tej plaub ntawd ces zoo nkaus li rho txiab txiav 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 uas yeej do tas txaij tas li no na. Ces lawv cov laus hais tias yog tsov es txiav txiav li ntawd thiab pob tw du lug li ntawd mas yeej muaj tej yam tsiaj uas nrog nws xws li poj ntxoog dab tej ntawd nrog nws. Ces nws tom ib tug neeg ces lawv txiav ib txiab, thiab yeej zias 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 ko tw tej ntawd mas du lug lug xwb ces ntshe muaj cov tsiaj ntawd nrog. Ces lawv mus saib ces lawv thiaj li tias, Ub, tom khuam hais tias los noj tus ntxhais ntawd neb tsis pom thiab tom peb tej tsiaj tsis rov los noj qub los yeej khuam heev thiab lauj. Loj tiag tiag no na. Ces lawv cia li muab hlais tsuag tsuag cov nyuag pob txha coj los ua tshuaj xwb. Yuav tej pob txha nqaij ub no los yeej tsis lam kov li ntag. Ces lawv cia muab luam tsuag tsuag yuav cov pob txha tej qho zoo xwb ces lawv cia li kav liam. Ces tsis pom ib tug lawm, ib tug ces ntshe raug sab tes tu rau ntawd ces ntshe khiav lawm no. Lawv saib tus uas tuag ntawd ces tsis yog tus uas tu sab tes. Ces tus ntawd khiav lawm ces lawv tias, Ub, kav liam lauj, tsis pom qab taug lawm thiab ces xij peem. Ces lawv cia muab niag ntawd hlais tsuag tsuag yuav tej pob txha coj los ua tshuaj xwb. Nqaij ub no ces tom neeg li ntawd ces lawv yeej tsis kov tsis noj li lawm ntag. Ces lawv rov qab los nyob rau hauv zos twb tau ntev lawm no na, tau kiag li ob lub hlis puag tom qab no lawm. Ces lawv tej tsiaj tej txhu lawv twb rov qab tso mus rau ub rau no lawm kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Tab sis nyob rau ntawm lawv lub zos Dej Qaub ntawd mus ko taw li kwv yees yuav luag ib xuab moos kev, ces muaj ib lub zos nyob rau sab nraud thiab. Ces thaum ntawd tsov tseem mus tom tau lawv ib tug nyuj nyob rau sab nraud no na. Tab sis tus nyuj ntawd mas nws tsuas tom kiag tau xwb ces nws ho tsis tau noj li. Ces tab tom yuav tsaus ntuj ces lawv mus ua tav nyuj pw, tav nyuj nkag nkuaj no ces lawv ho mus phoom lawm ces tus tsov cia li khiav lawm. Ces tus nyuj nyuam qhuav tuag kiag rau ntawd xwb ces tsov tsis tau noj no. Ces lawv yeej paub ntsoov tias yog tsov noj lawm ces nws tsis rov los noj qub li lawm. Tab sis tsis tau noj li ntawd ces yuav tsum rov los no ces lawv caws kiag ib lub mos txwv rau no na. Caws kiag ib lub mos txwv rau ntawm tus nyuj kiag ntag. Ces lawv caws kiag rau ces ib chim uas lig tsawv li 10 moos ntawd xwb ntag no. Ces lawv hnov nrov deeg daws ces lawv yeej paub tias tawg li ntag lauj, zaum no ces mus saib seb yog tus zoo li cas xwb ntag. Lawv caws cov mos txwv poos npib ntawd ces tawg ces yeej yuav tsum tuag xwb ntag no. Ces thaum ntawd mos txwv tawg tag li ntawd lawv kuj tsis mus xauj mus saib thiab, twb yog kaj ntug lawv mam mus. Ces lawv mus txog ces ub, tuag tib tug mas loj tiag tiag no lauj, tab sis niag ho yuag yuag lawm. Ces lawv saib ces ub, cas ib sab tes tu lawm, es yog ua cas ho tu ib sab tes? Ntshe yog lawv cuab hlua mag zawm sab tes tu los yog ua cas lauj? Yog lawv caws mos txwv tej raug mas txog txij tes tu mas yeej tuag lawm. Ces lawv tseem sib sib tham li ntawd ces tus ntawd ces lawv twb tham tham ntev tom qab no ces tuaj txog rau lawv lub zos Dej Qaub nraum no. Ces lawv mam tham tias tus ntawd mas yog thaum uas tom lawv ib tug ntxhais ntawd, lawv caws phom ntshe raug sab tes ntawd tu no. Ces ib sab tes yeej tu poob ntawd lawm ntag, ho ib tug ces tuag kiag lawm. Ces tus tes tu ntawd mas khiav lawm. Ces ntshe twb tau ob hlis ntau ntawd ces ho mus rau lawv lub zos sab nraud. Ces mus tom lawv tus nyuj nraud ces lawv thiaj caws mos txwv raug tuag ces lawv saib sab tes ntawd yeej tu lawm. Ces ob tug tsov uas los nyob rau lawv lub roob Phuv Lwj ntawd, Ces los tom lawv ib tug ntxhais li ntawd ces lawv fiv yeem loj loj thiab lawv tua raug cawm raug ib tug lawm. Ces tus ntawd ces tes tu ces cia khiav los ntoo ntoo yuag yuag ces txawm los tom lawv ib tug nyuj nyob rau lub zos puag sab nraum no. Ces lawv cia li cawm mos txwv raug lawm thiab ces ob tug tsov nyob rau lub roob Phuv Lwj ntawd ces cia li tuag tu noob lawm no. Ces lawv yeej tsis paub hais tias ib txwm nyob rau lub roob ntawd yeej tsis muaj tsov tab sis xyov ob tug tsov ntawd khiav qhov twg los li. Ces cia li los tom lawv tej nyuj tej twm thiab los tom kiag lawv ib tug ntxhais ntawd lawm ntag. Ces kuj yog hais tias lawv muab tua muab cawm tuag tag li lawm, ntshe tom coob leej ntau tus neeg los lawm thiab tom tsiaj ntau lawm ces ntshe los txog rau nws lub sij hawm uas zim txwv tag keeg nws nyob lawm ces lawv thiaj li muab tua muab cawm phom rau ces raug tuag tag li ntawd lawm. Ces nyob li zaj ntawm no uas yog hais txog tsov tom neeg nyob rau lub roob Phuv Lwj ntawm no, ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb na. Nws kuj yog ib zaj uas txaus txaus ntshai kawg nkaus, mas nyob li zaj ntawm no tej laus lawv yeej ib txwm piav tias muaj tseeb kawg nkaus thiab txaus ntshai kawg nkaus. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd, mas tseem muaj dab muaj tsov kawg nkaus thiab tib neeg nyob ua zej ua zos los nyob tsawg tsawg xwb ces yog lub zos twg muaj dab muaj tsov li ntawd mas yeej txaus ntshai thiab txias siab kawg nkaus no. Ces nyob li txoj ntawm no, kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias txawm tham tau zoo li cas los ib tsoom mloog sawv daws nej kuj ho yuav tsis xav li cas thiab. Es nyob li txoj ntawm no ces kuv tsuas yog muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua si laug caij laug nyoog laug sij hawm los li ib nyuag pliag no xwb. Es txawm tham tau qhov twg ho yuam kev rhuav, tham tau qhov twg ho tsis raug nej ib tsoom mloog sawv daws lub siab no los peb kuj lam mloog laug caij laug nyoog xwb, es vam tias nej yuav tsis xav li cas. Peb ho sib ntsib dua lwm zaus, muaj lwm zaj no kuv ho mam muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog txuas ntxiv. Es nyob li txoj ntawm no ces tham los tso tseg li no. Es thov ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo.